Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yn brifysgol ddynamig. Mae'n brifysgol ag iddi hanes sydd yn mynd yn ôl dros 190 o flynyddoedd. Dyma'r brifysgol hynna yng Nghymru, a gyda hynny mae yna falchder. Balchder o weld mai dyma'r brifysgol sydd yn un o'r hen a'r newydd. Dyma'r brifysgol sydd ar siarter frenhinol hynna o holl brifysgolion Cymru a Lloegr ar ôl prifysgolion Rhydychen a Chaergrawnt. Heddiw mae Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yn brifysgol fodern sy'n edrych ymlaen yn hyderus at y dyfodol. Mae ganddi sawl campws ar draws yr rhanbarth, gydag academi llais yngwladol hefyd yng Nghaerdydd a champws yn Llundain. Mae hi'n brifysgol sydd wedi deiaru yma yng Nghymru, ond mae yna gysylltiadau rhyngwladol amlwg iawn hefyd. Mae'r brifysgol yma wedi mynd trwy sawl newid yn ystod y blynyddoedd diwethaf, ac un o'r datblygiadau mwyaf cynhyrfus oedd creu y cysyniad o brifysgol sector ddeuol, lle roedd ysgolion uwchradd, colegau addysg bellach ac yn benodol Coleg Sir Gar a Choleg Ceredigion yn uno gyda'r brifysgol i greu clymbraid newydd. Clymbraid sydd yn rhoddi llwybrau addysg newydd ar gyfer myfyrwyr o fewn y rhanbarth. Rydym yn gosod profiad yn myfyrwyr yn ganolog yng ngwaith y brifysgol. Mae o'n ganolog wrth i ni ddatblygu cwricwlwm dwyieithog perthnasol a fydd gobeithio'n ysbrydoli, ond hefyd yn cynnig waith. Mae'n awyrgylch ddysgu gefnogol iawn yma. Mae yna fuddsoddi sylweddol wedi digwydd ar bob campws o fewn y brifysgol. Yn bwriad ni ydy datblygu graddedigion ac ymarferwyr myfyriol. Creu graddedigion a fydd yn gallu gwneud cyfraniad. Swyddogaeth Prifysgol wedi'r cyfan ydy creu cyfleoedd ar gyfer herio cysyniadau, creu wybodaeth, creu ymchwil newydd. Beth ydy nodweddion y brifysgol yma? Y ffocws clir y myfyriwr, cyrsiau o ansawdd, cyfleoedd ar gyfer datblygu sgiliau. Mae ymchwil yn bwysig, ymchwil gynhwysol, y maes dyniaethau, y maes technoleg, y maes yr economi, y maes cynaladwyedd. Mae'r brifysgol yma yn rhoddi cyfle i ddatblygu cyrsiau israddedig ac uwchraddedig, ac yn gwbl ganolog ydy profiad y myfyriwr. Mae ymrwymiad y brifysgol i'r Gymraeg ac i ddwyieithrwydd yn gwbl amlwg. Mae yna le canolog i ddatblygu cyfleoedd newydd, cyfleoedd addysg newydd ar gyfer cyrsiau Cymraeg a dwyieithog. Mae ganddo ni balchder mewn datblygu cyrsiau newydd, y maes addysg, y maes y dyniaethau a hefyd y maes y gwyddorau. Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yw un o prif ganolfannau addysg cyfrwng Cymraeg o holl brifysgolion Cymru. Ac mae hynny yn rhoddi ffocws clir i'n gwaith ni. Mae'r balchder hwnnw yn deillio o draddodiad hir iawn o fod yn ymwneud â addysg dwyieithog yng Nghymru. Maes cwbl allweddol i'r brifysgol ydy datblygu cyrsiau a sgiliau ar gyfer y celfyddydau. Mae'r cysylltiadau sydd ganddo ni niferus. Yma wedi'r cyfan ydy cartref Theatr Genedlaethol Cymru. Yma hefyd ydy cartref y Coleg Cymraeg Genedlaethol, ac yma fydd lleoliad pencadlys newydd S4C, a fydd yn ymestyn allan i weddill Cymru a'r byd tu hwnt. Pan ych chi'n meddwl am hanes y brifysgol a pwysigrwydd hyfforddi athrawon ei genhadaeth Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant, mae'r brifysgol yma wedi gwneud cyfraniad aruthrol i Gymru, ac mae hi'n parhau i'w wneud hynny yn un o'r prif ganolfannau ar gyfer hyfforddi athrawon. Mae hi hefyd yn hollol bwysig bod prifysgolion yn chwarae rhan amlwg ar gyfer datblygu cysylltiadau gyda'r sector breifat a'r sector gyhoeddus. Dyna pam mae'r brifysgol yma wedi gwneud gymaint o waith dros y blynyddoedd i ddatblygu rhwydweithiau newydd mwyn datblygu cyfleoedd a sgiliau newydd ar gyfer cyflogwyr. Mae yn elfen bwysig iawn o waith ymchwil cynhwysol y brifysgol i ddatblygu cyfleoedd newydd ar gyfer graddedigion. Mae yna gymaint o gyfle gwych i brifysgol, fel y brifysgol hon, i ddatblygu y cyrsiau priodol ar gyfer creu swyddi newydd yng Nghymru. Beth ydy nod y Drindod Dewi Sant? Datblygu'r unigolyn, datblygu'r myfyriwr, a sicrhau fod o neu hi yn cael y cyfle gorau ac yn cael yr addysg gorau yma yng Nghymru.